Wngkha Bisramganj Raja Chongmani Lampra Hati, Raja Rampra Hati ni chini Young Star Club, iko nugo, nwng club nukkhna. O club ni torof theke tini chini sapai obhijan, mane saf sutra cleaning tongna bagwi chwng tini chini club ni torof theke uddog nai khlai laimani tako. Oh, emne bo thaio khlaijagwi tongmo? Mo wngkha Young Star Club, Bisramganj Raja MPB Lampra Hati, iko Raja Chongmani o. Chini Young Star Club wngnai 21 October o, November o chwng chini o Bisramganj MPB hati, o jaga chwng sapai obhijan khlai lai naio. O jaga belai nwngra swnamwi tongkha, aboni bagwi chwng tini oro jotto chini club sodosyo miliwi nai chwng chini o sapai obhijan khlai lai naikha. 35 year laikha. Tabuk laijak chwng. Tabuk chwng bahai bwswk brum brum no kaisa kaisa somaj ni social work khlai tongo. Thangnai 15 August, aphuru bo chwng chini hospital o thangwi chamung nwngmung chwngno baklaikha. Bosor bwswk khe aboni se swkang rogo chwng jemon chwrairokni bagwi drawing competition, rok khlailai tongo. Hingkhe chwng abo sate sate chwng joto sombhob kwrwi khangra bwsarokno chwng ri rok, twi rok, aborok bo rwlai tongo. Chwng bwswkno teibo kaham khe samung, somajni samung khlai tongmano, society o teibo naithok tongmano chwng chesta khlai tongo. Tei sara teibo chini teibo chwrairok tongo. Borok teibo samung khlainani bagwi muchungjagwi tongo. Tamo khe chwng bwskango bwskango tabuk saya, chwng bwskango teibo samung kotor khlainani bagwi chwng uansukgo. Swachh Bharat Abhijan to poriskar porichchonno khe tongnani bagwi nai abo kaisa agi chini Mahatma Gandhi ji abo abhijan khlai abo khlai kwlangkha. Poriskar tongkha kheno chini rugi sugi bo komio. Poriskar tongdi bisingo no chwng joto kisu naithogo. Joto tubu chwng poriskar khai tongmani mandi aswkno chini bagwi kaham. Tabuk o jorao hadulwi budulwi betlai. Aboni bagwi chwng twi rwinai komse kom chwng o bazar rokno naithok khe tonwi chini aboni chini uddesyo. Mo hai kheno norok bo joto jaga tongo, joto jaga joto songostha chini tongo, norok bo kotor boro joto songostha tongo, norok mo hai kheno jotono chwng poriskar porichchonno tongnani bagwi chwng ma chaitok langnai. Aboni bagwi norok bo chwng hai kheno kisa chaitokdi. Chwngno jodi jukti teibo rwi mankhe norok chwngno sahordi, chini secretary tongo, bini phone number chwng rinai, tamo khlai khe chwngno sanai norok chwngno jukti ma rwnai. O jorao chini kwbangma sikla siklirok phekjaknai manwi bai kubulwi tongo. Chakjaknai, nwngjaknai, phekjaknai abo to actually hamya somajno khub hamya wngwi tongkha. Aboni bagwino sorkar podokkhep nai tongo. Tabuk je sorkar tongo, o sorkar rok bo tabuk rehab center o chini borok khulukha, koi koti taka bono khlaini bo abo samung choli tongo. Chwng aboni bagwi chwng jara guardian wngnai rok, bishes khe guardian wngnai rok, chwng abono chwng bwsarokno tamo khe chwng abo manage khlaina abo chini abo daitto, abo chwng ma khlainai. Tei hingkhe tei chini o gana gini joto borok tongnai guardian rok, obono chwng socheton, age guardian socheton, hingkhe bwsa socheton, chwng club socheton, para socheton, nini bazar socheton, bebak socheton wngnai. Abono chwng joto socheton wngnai, chwng okra chakra no kirinai, ma uansuknai, borokno chwng okra no je porjonto maniya, e porjonto chwng chini naithokya, para naithokla, somaj naithokla, sobse hingkhe chwng guardian rok chwng mani nangnai. Ani chwrairokno obono kok wngnai, chini se okra chakra buddhijibi chwrai okra rokno chwng jotesto chwng sonman mangnai. Bongni bwskango chwng bahai khe cholina nang, abo chwng society no naithokna khe obo bebak no chini dorkar. Age laisimani kinmani tongkha khe chini o drug nwngmani chamani obo rok bo obono bisingo khopjakmani hamano hwnwi asa khlaio. Ani bektigoto mot ta. Nini sinimung. Sinimung, sinimung. Nini khe club ni tamo post o tong? Oh, ang to club ni president tabuk. Secretary. Secretary khe chini Gautam babu. Hingkhe chini cashier hingkhe to chini Projit. Chini o club ni chini